Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ цӕттӕ сты фӕсарӕйнаг студентты суазӕг кӕнын. Студентон туризмы сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы ахуырады министрад президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Программӕйы архайд райдыдта абон, ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм августы онг. Студенттӕн сӕ бон равзарын у 105 алыгъуызон экскурсийӕ. Балцы ӕмгъуыд у дыууӕ бонӕй авд боны онг. Иу туры аргъ у 500 сомы суткӕмӕ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ туристты йӕхимӕ чи ис, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Фӕлварӕн хуызы проект архайы 15 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Мы будем рады. Нӕ республикӕмӕ сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг ӕрвитынмӕ ссӕуынвӕнд цы студенттӕ кӕнынц, уыдоны се ппӕты дӕр суазӕг кӕндзыстӕм. Бацӕттӕ сын кодтам экскурситы программӕтӕ. Сӕ бон уыдзӕн Ирыстоны хӕхтӕм ацӕуын, рагон арӕзтӕдтӕ фенын, уыимӕ ма сын равдисдзыстӕм нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад, зӕгъӕм, нӕ алӕмӕты ӕхсӕрдзӕнтӕ.